Same one-day pass and two-day pass are not valid in this area. It is necessary to pay an extra amount. 次は静原学校まで。静原学校までです。静原学校前通過します。次は静原上野町。静原上野町です。これより運賃が変わります。静原上野町は通過します。次は静原です。これより運賃が変わります。今日も京都バスをご利用くださいましてありがとうございます。このバスは市原から日比谷口へ参ります。静原です。通過します。次は静原下野町。静原下野町です。木舟口行きです。